Lalela mntaka baba, lalela my brother, imotivation namhla iqonze straight wabo sesi laba above 35 40. Kuyayeneka sesi wami, lo mnyaka lo sowunawo awusanalithemba ukuthi tinto ngahle tenteke. Lalela nayinto lengifuna ukukutshela yona, kunetintfo lekufuna utifune, kunetintfo lekufuna ungasatinaki, utilindze ukuthi titendakalele. Uma sewuna 40 years or 35 ungisesi una 3 bantwana or una 4 bantwana, ungathi na usonywa umuntu bese sewutshela lo muntu ukuthi lalela mina ngisafuna ukudlala, ngifuna i-true love. Ungayifuni i-true love sesiwami. Lalela, hamba ufuna standi wakhe i-two room or i-four room, wakhele bantwana bakho i-true love yokuqala empilweni. Makharabasanda nikhose lebraze manderabosa. Sesiwami, uma sewunebantwana labadlula ku-3 or 4, ungayifuni i-true love, funa standi wakhele bantwana bakho. Makarabasanda nikhose lebraze manderabosa sesewewe mivrimanga makutura kurumba. Oh.